Lamsogo kwtal yapri nai tongnai khapani takhuk tei bukhuk song, chwng tini haino hai phai sokphaijak norok sal kisa swkang. Lai thanai sal kisa swkang norok nung mankha na khoroksa Phola Kwthar manphu. Tripura hasteo kwbangma ruk nakha, kwchak, kwkhwrang, gulapi, kuphur. Omno twino chwng tini nailainai kwbangmano Debguru phai thangkha, kwbangmano Mohaguru phai thangkha, kwbangmano Tarkatlao rokhoi phunuknai manai borok phano tini phunuk phaikha. Tini swk porjonto tini blade tai it gorano kwpari manai porjonto se tongo. Omno twino chwng bwswk joto kubui. Tini bini bwskango hai khe bini church, hai khe bini motha, hai khe bini kwthar hayao no chwng tini nainai bo soi soi kwpaija man. Soi soi kwpaija man, omno chwng phunuknai tini. Ani khe chwng oro phai sokphaijak bini tamnai haya kwtal, hai khe ba bini Christian, hai khe ba bongni ngontwi hwnkhe church hwnjago, Hindu ni somaj twi hwnkhe ba mondir hwnjago. Phiya ba chwng tini kemni against kok saglak. Chwng tini tamo bagwi hwnkhe Tripura hasteo, Tripura hasteo kwbangma rok wng phaikha. Baksa Narayan manphu, baksa Ma Kali manphu, baksa Mahadev manphu, chwng kwbangma khwnai phaikha phiya ba. Kubui tamo? Phiya ba tong kosong tongnai lukurok le hajar hajar lakh lakh rang khibi tongo. Hajar hajar lakh lakh rang khibi tongo. Tamni bagwi chini Tiprasarok tamni bagwi hwnkhe samni khichdi pului hamnai, samni khichdi pului hamnai, hamna bai se kok hwnwi rang lakh lakh no swbailai tonglaio. Tini ma phaimani karon hwnkhe tong kosong tongnai lukurok Tripura haste gwnangwi kwbangma tongo, sak sori hamya, thongro kwlaijak, biyalo kwlaijak. Tripura hasteo kwbangma ruknai phaikha, kwchak kormo gulapi kuphur boni phaikha. Phiya ba sathai kwlaio lukurokni sungmung tini Tripura haste gwnangwi nai ha dophani bagwi sanai bo tongo. O jaga khe mwtai achaliya, o jaga Phola Kwthar achaliya, gwnang kemni against kok saya. Khapani takhuk tei bukhuk song, chwng tini haino hai phai sokphaikha, norok jotono sai mano. Phiya ba belai khe lai thanai sal kisa swkang, belai khe uanama sincha koktwma, hai khe ba uanama sincha norok YouTube hai khe ba news channel, social media ni bwskang twi norok nuk mankha na. Belai khe uanajaknai tamni hwnkhe khoroksa sak hamya, khoroksa sak hamya, blade kwpakha, hai khe ba it gora kwpakha, hai khe ba pathor kwpakha na. Omno twino chwng tini sana hinwi phailaimani, hai khe malainani phailaimani bwswk jora twi kubui koktwma bwswk twi tamo. Hwnkhe puilano takhuk nini sinimung swrwnggra de ano. Ani mung khe to Rakesh Debbarma. Bo kami kwlai omo? Kami khe to Bodo Chandra kami kolok ni sakhe joto sinio Gabordi area. Gabordi area bai khopjak kami kolok hwnkhe jotono sinio. Jotono sinio. Hwnkhe takhuk je chwng to tabuk social media hai khe ba YouTube hai khe ba Facebook page rogo chwng nuk mankha. Belai khe nini abo nini phan belai khe uanama sincha. Phiya ba nwng oro chwng phai khna phaikha abo nini phan ya hwnwi. Abo Kaitorni phan. Ni khna pai omo puilani simi paithak jora swbai chubo sai khna nagadi. Obo to ani phan ya. Omo Kaitorni phan se. Just bo ano dagimani bisingtwi je Kaitorni mung bai ang surimani bisingtwi kaisa uanama sincha miracle kaisa bwrwini 7 bosor hamya rugi tongmani bo, bo bini bisingtwi joto manwi kongmani norok nugwi mankha na. Abo jotono abo kebo sana thangkha hwnkhe kebo khoroksa phano poito chaglak. Abo hai bohok bisingni bukhuk twi nongkhorwi phaimani. Abo kaisa belai no uanama sincha, ang nije se bisas khai manliya. O itcha kaisa kotorma kotorma blade bo kaisa kwnwi wngwi phaikha. Abo kebo khoroksa phano poito chaglak. Abo belai no uanama sincha, abo kubui no, omo fake ya. Je kok mani. Je kubui wngmani, abo khe bahai khe nwng fake ya, hai khe ba bahai khe kubui ni sai mankha dosa khe? Abo ang sai manmani khe, o itcha karago blade rogo bebak thwi nangjak. Thwi nangjak mang, hwnkhe ang abono bisas khaikha. Acha takhuk, nono je nwng je Jisu Khristo no mano, bwswk son hai khe ba bwswk salo nwng Jisu no sinikha? Ang 2012 ni simi baptisma namani. Baptisma namani. Hwnkhe yagulo hwnkhe nwng tabuk je nini to chwng phai nuk phaikha kwthar haya. Kwthar haya hai khe ba church omo khe bo bai khe tangjakha hai khe ba sabo tangkha omo? Obo ang nije no tango, ang chwngno kaisa surinani hinwi tangmani puila o. Hwnkhe para gana gini ni baksa hamya chaya rok tongnai rokno borok phai surijak paikha, hammani nukha, belai no uanama sincha. hamani nugwi no eko tini salo borok lukurok kwbangma phai surijagwi hamwi tongma nugo ta. Acha, kwbangma Tripura hasteo to kwbangma no Jisu Khristono hamjaknai, Jisu Khristono khulumnai, Jisu Khristono poito khlainai tongo. Nini bo circle o tongmani? Ang tabuk Bethel Church bai kwrwngjak. Bethel bai. Bethel bai kwrwngjak. Hwnkhe tini to nini je chwng lai thanai sal kisa swkang 20 tarik da burja nungmani no. Hwnkhe ah jaga o kwbangma no kirima sinsa mampili wanajaknai koktwma. Hai diba? Omo hai rokno, omo to ah dino se, omo hai kwbaui to nini kaisa viral wngma hai wng thango do. Yes. Omo se swkang rok hwnkhe nwng bo bahai tongmani? Aboni se swkang rok teibo kwbangma no mane tobo obo hai rok le kok ya kho. Just o bohokni bemar joto manwi rok wngkha to kwbangma no kokma nukha. Nini mangso rok kokma nukha, tok biyak rok kokma nukha, abo hai rok ta. Abo khe nini upori de nuk na, nini upori de nuk? Mane abo joto no nukjak no je oro phai surijak thangnai rok. Abo khe tang page rogo rwliya. Ani Facebook page o rwliya, ang video bo khaina rwjak ya. Kwbangma borok no obo hai kokjak kha ta. Omo hai khe tok biya biya, wak biya biya se kokma nugo hwnkhe aphuru khe tangwi viral wngya, tini khe tangwi o je it hai khe blade, pathor, omo wngkha mane kwtangwi viral wngkha aswk. Abo hwnkhe to ang video khailiya, video khainai bo kwrwi bwla hwnkha hwnkhe abo kaisa, ang uansukmani lukurok bo biswas khaino obo hai khe bukur twi nokhorwi phaimani hwnwi ang bo kaisa page o viral khlai rwma se do. Ang nije biswas khaimani ya wngwi thangkha, ah jorao ang belai no kirima hai wngwi thangkha. Belai no ani sak tamni sanai, sak sundru bahai wngwi thangkha, o kok khna kha hwnkhe no, o pathor it chaka kokmani khna kha hwnkhe no, omo kubui da hwnwi ang bar bar call khaikha borokno. Swngkha hwnkhe obo kubui no hwnwi sao, obo hai ta. Kwbangma omo hai wngwi thangkha do, nini ro wak biya biya tok biya biya ongkha nukha, it kwbangma nukha hai diba? Kwbangma Kaitorno biswas khainai bo kwbangma no tongo. Phiya ba borok bo oro bo lama o himwi nai, tabuk nini hai phan phaiya. Aborok khe bo bahai? Abo haiya, tamni hwnkhe Kaitorno poito khaimani bisingtwi se ang nije bo ang hamrwi mano hwnwi uansukya. Ang uansugo, abo Kaitor se hamrwo. Ang hamrwi manya. Ano poito khaibo lukurok ta phaithwng, Kaitorno se poito khai phainani wngthwng. Abono. O kokno sana muchungo hwnkhe, belai khe uanajaknai koktwma. Tripura haste gwnangwi kwbangma no ruk phai tongo hai diba? Yes. Chwng saimano kwthar Bible o swijak tongo, swmai kwcham, swmai kwtal, hai diba? Ang no langma, ang no kubui, ang no mwthangwi tisanai hinwi bo Bible o, kwthar Bible o swijak tongo. Omono twinai sana muchungo mol paina somoio kwbangma ruknai no phainai hinwi sao, hai diba? Khe tabuk chwng nugwi bo mankha Tripura haste gwnangwi Narayan hinwi bo phaikha. Khili o thuna, thwi manai borok bo phaikha. Hwnkhe ang Narayan hinwi bo phaikha. Mohaguru hinwi bo phaikha. Devguru hinwi bo phaikha. Tripura haste gwnangwi je agi kwthar Bible o swijak, je kwthar Bible o nwngbo porinai, nwngbo saima khna, nwngbo kaisa Khristoni bwsa wngwi nai hai diba? Khe tini omo hai din rok da phaikha, omo hai jora rok da phaikha. Omono twi tamo kok sana muchung? Just tamni sanai tabuk kwbangma no hayung ha o to nugwi bo tongo, he da, abo hai kwbangma no just borok rok kwbangma no thanglaisu khailaini hamani nukya. Just ang niji bo ang hamrwi mano hinwi gosiya. Just tamni sanai chwng poito khaimani bisingtwi se hamnai hai diba? Hwnkhe aboni bisingtwi kwbangma no potai pot khe achai laimani nugwi tongo ta. Hwnkhe aborokno khe ang aswk ang nobo naiya, ang biswas bo khaiya, ang Kaitorno simi se poito khaio, hai ta. Mane kwtal khe to swngna muchungliya. 20 tarikni, lai thanai 20 tarikni theke viral wng tongmani. Hai diba? Ang jachai bo khlaina thaliya. Tobokhe lukurok, o lukurok saimana muchung sukha. Tamni bagwi hwnkhe tong kosong tongnai lukurok Tripura haste gwnangwi kwrwi bigra khangra bo tongo. Gwnang chana chabaiya nwng nwngbai bo tongo. Hai diba? Kwbangma chukjakya nukhung bo tongo. Je jaga, je jaga mwtai mano, je jaga wngkha mano hamo, ah jaga no thana muchungjago. Tamni bagwi sak sori hamyani bagwi, hai diba? Bahai khe samni khisiti phulwi hamnai. Tamkhe hamnai, o rangno rang hinya winai. Tripura hasteni lukurok Tiprasarokno chubachu sankha kwbangma chini mampilini bisingtwi. Kidney hamya, bui bai sokchajago, sak hamya, thongoro kwlaijak, omo hai khe lukurok chubate, chubate, chubate. Kisa khe kisa rangno, kisa khe ba kisa rangno hamno hwnwi no lukurok kwbangma bigra khangra tongo. Omo hai khe kwbangma no phemlojagwi phaio. Ang sana muchungo khunju baithang bai khwnao, mokol baithang bai nugo. Phiyaba kwbangma social media ni bisingtwi nukha, tamo khe hinwi tini hama simi se khwnai thango, kintu bortomano kemna phino nukya kho. Baithang omo hai khe soyung ani omono bachai thangkha ma ang nukya kho. Aswk koktwma thumwi phaikha. Sal brum brum Tiprasani kwpal birman suk dukhuno thumwi phaimani yagulo. Soro hamwi thango, hai thango, hai thango simi sai mano. Hinkhe takhuk nini bortomano le nukya mano omo hai rok. Abo ang kuno challenge bo khaina thaya, pandani time o bachaya, omo hai ta. Pandani time o phaikhe to nuknai. Pandani time rogo phaikhe nugwi mano. Abo hai ta. Pandani time o simi nugwi mano na? Onyo wngkha be time mane, be time rogo to aswk rugi bo phainai kwrwi ba. Ko tabo to mane phungni 9:30 o 10ta o panda chengkha hwnkhe ko 1ta 2ta rok tangwi thango panda painani. Hwnkhe aroni bisingo no mane norok phaikhe norok bo nukhamu. Nariyal manai, khilio roknai rok no ba ang thangwi swngkhe norok bo nukma khana, tako khai diba? Borok bo kok sao, pandani somoi manai, mane jora phaiya ko, jephuru chwng jora rwngo, aphuru phaidi hwno, chwng aphuru thangmaya. Hai diba? Kebni jora, kebno jora rimaya. Omo hai kheno ang tini sana muchungo, tini omo hai kheno chwngno sai horo koktwma thumnai rokno. Tini phunuk maya, tini nini hwnwi chajakya, hai chajakya. A jaga o rokoi maya hwnwi sao, a khilio ang rokoi phunukha bo. Bo ano sao. To abono no mane kuno kebni against kok samaya do. Jete bastob real choli himani. Jephuru Bisramganj ani Toksapara thangma lama. A jaga o mwtai mano, kaisa borok sor saka khili saka thwi mano hwno. A jaga chwng swngwi mani, bo sao hinwi. Oro kebo rokoi maya, kebo rokoi maya hinwi sao. Oro rok hwnkhe dongso chwngna phu. Hai diba? Aro rok hwnkhe dongso chwngna phu. Hwnkhe tobino ang bono saka, nini je soyung je nwng rokoi mamani time buphuru hinwi swngmani. Bo jora tongo hinwi sao, time tongo hinwi sao. Hwnkhe ang rokoi jamani swngmani bo rokoi maya nwng thwinai hinwi sao. Hwnkhe hapheno ang bisas khaya. Ang hapheno bisas khaya, ang a jaga rokoi phunukha bono, a rokoi phuru bo kharwi thangkha. Hwnkhe omo hai khe da family rok wngwi tongkha. Phiyaba Tripura haste o makhani family rok jakha tong kosong tongnai lukurok. Omo twino ang nwngbai tini koklam sana phaimani. Hwnkhe takhuk nwng o jaga o je aswk girja khai tongo, hai khe motha kaisa, motha hinwi mano hai diba? Nwng je oro kwthar haya o nwng je khulumwi suri lobwi tongo. Bwswk omor wngkha na omo je Obo bosor kaya ko 7.5 mas se ko. Tabuk bai. 7.5 mas. 7.5 mas. O, 7.5 mas. January 2 tarikh o chengmani. Oh, acha, takhuk, nini bagwi to kuno kebengmung ni bagwi chwng phaimaya do. Chwng khe tong kosong tongnai lukurok ni bagwi se ma phaimani. Ma phainai no. Nini ani. Tini nwng wng mano. Khana bo wng mano. Omo hai kheno chwng kubui tamo phunukna phaimani takhuk. Omono kwtal khe to swngna nangya. Kwbangma no viral wng thangjak. Kaisa kaisa channel rogo pura lakh koti kai tongkha. Nono nukmani. Chwng bo aswk swbai kok sana thangya. Tini bo bahai khe omo wngkha nini bisingno o ba nwng hor rogo ba nwng tongma cha phuru rogo bo bahai khe tongwi ba nwng omo hai khe phola kwthar ma rwngyai. Tini nini kaisa kok surima bai tini ichaka pathor blade kwpana kwlaikha. Otoba wak biya biya ongkhorna kwlaikha. Omono sana muchungmani, omono swngna muchungmani. Abo hai kok o to. Obo hai tamni sanai chwng poitoni bisingtwi si do. Chwng kuno omtwi phola kwthar mane chini sago phaio hinwi chwng uansugwi maya. Chwng poitoni bisingtwi se chwng Kaitorno poito khaimani bisingtwi hamya hamnai hai da. Sana thangkhe ang nije hamrwi mano ang tabuk phano gosiya. Ang maya. Ang kono manya. Kaitor se hamrwnai. Phiya bo ano phan suar rwkha aswk se. Nugwi mankha na norok phaiphuru khoroksa chini takhuk para gani nini mama kwlaio bo hamwi thangmano norok nugwi mankha na. Bo belaino bini khaklap rok sajakmani deha rok kwlwio hinwi sao. Bo tabuk srai srai khe hamwi thangkha. Abo norok phaichungo phaiphuru nukha na. Emni to ang nono kaisa swngna muchungma khe omo hai se do. Tripura haste o to kwbangma no kwchak kwkhwrang o thaijwng kok satai. Kwchak kwkhwrang thangbaikha. Phiyaba ei matro sori hamya, sak hamya, swkalo khlaio, mwtai rok nango, pura sara nango, but peti nango, abo simi se Tripura haste o hamri mano hai riba. Phiyaba ta kaisa kwpal birman Tiprasa rokni number one kwpal birman hwnkhe ha sekjakmani. Yes. Hai riba? O ha sekjakmani mwtai khe tangwi maya wngna kwlaikha. Tini tangwi Tripura haste gwnangwi ang no Narayan, ang no Mahadev, ang no Tripuri Ma Sundori. Ha? Laikhanai sal kisa swkang corona virus aphuru haino. Corona virus wngwi nai. Abo tei swkang khe corona virus ni bithi manai kwrwi. Lai thanai hai riba dakho nwng nuk khna. Corona virus. Khe means haimaya atumsa, hai khe achomsa corona virus ni ongkhorwi ri rwkha. Phatar hasteni borok chini Tripura ni tongnai phatar hasteo tongwi rok phaimaya wngkha corona virus khe to joto phaimaliya hai diba. Joto lama kasulai hai lai corona virus kisa kuchuk hai hwnkhe hospital tospital o tal thangbaikha. Aphuru chini se mwtai achaio. Aphuru chini se corona virus no hamri mana hinwi mwtai achaio. Hwnkha khe aphuru no TTAADC haphangni EM Komol Koloi sao. Swkal sukul mwtai mwtwi chopo sorir no hwnmani a kok rokno ang tabuk muitu mano do. Tini muitu mankha ta. Tini ya sabuk bono muitu mano hapheno o kok rokno tini nwng bai jokhon malaikha ba ang o kok rokno nwng bai phola kwthar hisabwi. Hai khe obo to nini phan ya, kaisa Kaitorni phan, Isorni phan o kintu Isor kundino phano nukjakya. Borokni saka ya, bini yakhe bo bini ya, bini yakhe bo bini no kaisa suar o. Jotono sai mano. Thik Hindu somaj o bo omo hai kheno suar wi tongo. Hinkhe tabuk omo no twino ang teibo sana muchungmani, swngna muchungmani ta. Belai kheno hambai chini takhuk David Murasing no bo. Ang bini bagwi prayer khai tongo. Sal brum brum khai tongo, kaham kwrwng kheno khai phai manani bagwi. Chwng ha tei dophano manani hinkhe chwng thangsa wnglaimani bisingtwi se malai sinai, hai diba? Chwng thangsa wngwi manya khe tini salo chwng jeswk phano yang yung thangwi tongdi, chwng je jaga phano thangwi no chwng kabwi phano sanwi tongdi, hwnkhe chwng man glak. Chwng, ang poito khaio, ang Kaitorni thani poito khaio, chwng thangsa wngmani bisingtwi manai hinwi ang asa khaio. Khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng tini dophani bagwi bo sana thaya. Chwng tini Tripura hasteo je achai tongnai, Tripura hasteo tongwi kwthang tongwi, tongwi tongnai, omono ma salaio, chwng share ma khlailaio, ma salaio, ma swnglaio. Tamni hwnkhe Tripura haste to kwbangmano jwngjal birman phai tongo. Hai phano tini yang Narayan manai bo tongo, Tripuri Ma Sundori no manai bo tongo, Phola Kwthar manai bo tongo. Omono twino baksa baksa khe ba sak sak baithang kotor sorwi phasi sai bo thwinai tongo. Belai khe uanama sinjak Tripura hasteo. Phiya ba tabuk tamni bagwi nukha, khapangni takhuk tei bukhuksong norok bo sai mankha na. Phiya ba omo Rakesh ni phan ya. Ani phan ya. Omo Ishwar ni phan. O phan bai tini khoroksa Tiprajwk bo bai sak hamya wngwi naijaknai kwpamani mangso buphang kwpao. Bujotwi kubui amang sai ya. Hapheno ang ani mokol baithang bujotwi ang kubui nukha. Phiya ba nini ro je supjaknai, hai khe ba surijaknai, omo khe nwng rangmari rok ni chat, hai khe ba tini omo hai rang rwna nangnai, aswk rangmari rwna nangnai, omo hai rok kunu da. Ehe, amtwi kwrwi. Ang khe kwtal o rugi rok no simi, rugi no simi, sudu patient rugi no simi, ticket najago ta aswk se 100 taka khlai, abono aswk kotor kok ya. Kwrwi hwnkhe chwng naiya. Abo hai ta. Tongmano kwrwi wngwi tongkha chwng naiya, ulta chwng chubai rohornai o center ni bisingtwi. Acha takhuk paithago swngna muchungo. Kwbangma Tripura hasteo to kwbangma rok suk kwbangma tongo, hamya chaya kwbangma tongo hai diba? Hingkhe baksa baksa rang puisa kwrwi, baksa baksa puitu chaya, baksa baksa puitu chanai tongo. Bo bai kwbangma rok no tongo, bo bai rok rok no khe nwng bisi ba suri bai. Joto rogi no phaio, joto potre pot rogi no tabuk to ma sui tongo. Kwbangma rogi no potre pot rogi no bohok ni bemar bisi ba phaikugo. Bohok, paralysis, nini, joto sas kosto obo hai rogi rok no kwbangma phaimani nugo ta. Nini kami amchai rogo khe hamya chaya wngnai rok nini nok rogo da phai? Phainai phaio, bwsa phaijak tongo. Baksa mane hamya wngphuru to jotono ma phaio. Phaipa bo nugo. Chwng tini phai khna paikha, jephuru nini nogo hai khe nini hayo phaiphuru. Kwbangma lukurok sao baksa baksa bisas khaiya. Baksa baksa bisas thangnai tongo. Omorok le bwswk jotoi kubui. Obo to joto borok mokol baithang nukya kebo bisas khai glak hai diba? Mokol bai nukya se kebo bisas khaiya. Bible o swijak tongo na, Johon simani 4:48 o swijak tongo. Hakhe uanama singsa soidomni samung bai nukya sak norok khoroksa phano poito khaina naiya hinwi sao. Aro srai srai khe sao hai diba? Kaitorni samung wngkha belai no chengra hai. Kebo khoroksa phano poito chai manya abo hai. Hamani bo hotat cheno hamwi thangwi mano, hamya bo hamya wngwi thang mano abo hai. Abo kebo sawi manya. Poitoni bisingtwi se abo. Poitoni bisingtwi. Hingkhe takhuk ang nono, amono tinini kok khe, hingkhe takhuk nwng agi, jephuru Jisu Khristo hai khe chini Kaitorno manna swkang tamo rok khlai tongmani? Ang agi, ani dogan rok chikon mikon de tongmani. Bo jaga ri tongmani? O para o no ro. O para o no ro. Dogan chikon mikon ang khe swkang bebsa khaikha. Abo bai no ang ani nokthar haya kwthar ang tangmani ta. Abo bai tabuk to ang dogan rok rwliya. Bisa kakha. Acha, takhuk nwng bo class rok porikha? Ang to madhyamik pass khaijak. Matric pass khaijak na? Hwnkhe takhuk nokni joma khe koi jona? Chini joma chwla rok char jona, dara to thwikha, tabuk tin jona, bwrwi masa tongo. Nini papa song hai khe nini ma song rok tong? Ani ma baba tongo, ani dai bo tongo. Tei ani logi song bo tongo, ani sajwk bo tongo. Oh. Belai khe hambai. Abono sana muchungmani do. Hwnkhe tini ni jor tei chwngno jora kaham rwma bagwi belai khe hambai. Aw, belai tamni hinkhe tini norok phaikha belai se kaham wngkha. Lukurok kwbangma no uansugwi maya wngwi tongkha, poito chai manya wngwi tongkha, hai diba? Aboni bagwi obo kubui no, obo fake ya. Ang phaino phaikha. Ang o koi ekjon borokno ang phaino phaikha do. Kubui soi. Rogi hwnkhe to alimito no mane je kuno time no sokpai tongmani nugo. Time hwnkhe phungni time o si, panda 10ta o chengo ta. Omoni bade tai kunu jora khlaiya na? Oboni bade jora khaiya, sarigo panda khaiphiro, a sarigo je manjaknai manjagwi surijagwi mano bahai ta. Abo hai. Hambai do. Hambai. Hwnkhe khabani takhuk tei bukhuk song norok khwnai makhna srai srai khe chini takhuk Rakesh soyung no mano. Tini chwng phainai nukphaikha soyung soi soi khoroknwi. Khoroknwi phiyaba kubun bosongni borok phaiya, chini Tiprasa bosongni phaio. Khoroknwi phai nukphaimani soi soi no. Bisas khaiya agi, chwng koktwma thumnairok bisas khaiya, tamni bagwi hwnkha hwnkhe onek nariyon. Nariyon hwnwi gosinai tongo, Mohaguru hwnwi gosinai tongo, Devguru hwnwi gosinai tongo. A Devguru song chuak nwngwi chai se bwrwi sikla buini bwsajwk sajwkno mwsarwi tono. Taino tei masano use khai mano. Chwng bahan bwthwini borok chwng hojom khai maya. Chwng kwthar khe tong maya. Je borok muisungo achai phaimani chwng agini se pap wngwi nai Isorni sabnai phaijak. Chwng bahan bwthwini borok kun dino phino chini dehano kwthar khe tonwi maya. Jephuru nango aphuru phaidi. Hwnkhe bai song tini ni bagwi aswk wngkha chini takhuk Rakesh. Bini khuktwi bo chwng srai srai khwnai mankha na. Hari khe chwng tini ni panda aswkno khulumkha.